Salam damai sejahtera saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus. Mari kita siapkan hati untuk memuji dan menyembah Tuhan. Kita awali ibadah pagi hari ini dengan berdoa 3 perkara. Pertama, kita berdoa untuk misi gereja. Memohon Tuhan mengurapi, memberkati penginjilan dan pelayanan misi gereja, dan memohon Roh Kudus membakar semangat setiap pribadi, penuh sukacita melayani, menyalakan visi dan misi untuk memuliakan nama Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Kedua, kita berdoa untuk baptisan ahli baru di gereja. Memohon Tuhan menjamah, menyentuh setiap daripada mereka yang baru dibaptis, agar mereka senantiasa hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Mari kita berdoa. Ketiga, kita berdoa untuk perencanaan fase endemik di Malaysia. Memohon Tuhan mengurapi, memberkati perencanaan negara dalam persiapan memasuki fase endemik yang akan datang, sehingga boleh tercapai keseluruhan imunisasi melalui vaksinasi dan perebakan virus dapat terkawal. Dan memohon Tuhan memelihara seluruh rakyat dalam situasi dan kondisi apapun, tetap mengamalkan SOP, hidup secara sehat dan sukacita, walaupun virus COVID masih ada di kalangan kita. Mari kita berdoa. Kita teruskan dengan seruan ibadah. Mari kita mendengarkan firman Tuhan. Haleluya. Sungguh bermazmur bagi Allah kita itu baik, bahkan indah, dan layaklah memuji-memuji itu. Bernyanyilah bagi Tuhan dengan nyanyian syukur, bermazmurlah bagi Allah kita dengan kecapi. Dia yang menutupi langit dengan awan-awan, yang menyediakan hujan bagi bumi, yang membuat gunung-gunung menumbuhkan rumput. Dia yang memberi makanan kepada hewan, kepada anak-anak burung gagak, yang memanggil-manggil. Ia tidak suka kepada kegagahan kuda. Ia tidak senang kepada kaki laki-laki. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Saudara-saudari sekalian, mari kita menyembah Tuhan dengan menaikkan puji-pujian dan syukur kita.
Tempat harapanku
kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur Tuhan. Banyak yang kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan indahmu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu, kasih-Mu sempurna nyata dalam hidupku. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur Tuhan. Tak ada lembah kelam yang tak ku lewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopangku. Tak ada lembah kelam yang tak ku lewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopangku. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, hanya Kau ku percaya. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, harapan hidupku. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setiamu di dalam
Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang ada di dalam kerajaan surga, kami mau mengucap syukur dan terima kasih pagi hari ini kami masih boleh beribadah kembali di talian. Ya Bapa, berkati ibadah kami, pelayanan kami, seluruh jemaat dan mereka yang mengikuti ibadah pagi hari ini. Berkatilah saudari Audrey yang akan menyampaikan firman-Mu. Ya Tuhan, biarlah firman-Mu tertanam di dalam hati kami, mampukan kami melakukan apa yang berkenan di hadapan-Mu, seturut firman-Mu. Ya Tuhan, bantu kami bertumbuh dalam kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang firman-Mu. Bekerjalah di setiap pribadi kami, mampukan kami untuk mengikuti pimpinan Roh Kudus, agar kami mau hidup memelihara kesatuan roh, bukan dengan usaha kami, tetapi mau hidup kami layak dengan panggilan Tuhan. Ya Tuhan, ibadah pagi hari ini dari awal sampai akhir kami serahkan di dalam tangan-Mu. Tutup bungkus kami semua dengan kuat kuasa darah-Mu Tuhan Yesus. Terima kasih, kami naikkan doa ini di dalam nama-Mu Tuhan Yesus Kristus, penyelamat kami. Amin. Mari kita baca doa ilham. Tuhan Yesus, kami berdoa bahwa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah hati kami supaya kami beroleh sukacita, mengistiharkan atau membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu, dan agar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Amin. Kita teruskan dengan bacaan Alkitab, bab Keluaran, Kitab Keluaran bab 15 ayat 3. Tuhan itu pahlawan perang, Tuhan itulah namanya. Tajuk khotbah hari ini, halangan doa, peperangan rohani, senjata Tuhan. Saya persilakan saudari Audrey untuk menyampaikan firman Tuhan. Selamat pagi ya, dan shalom dan salam sejahtera saudara dan saudari sekalian. Selamat hari Sabat. Puji Tuhan dan selamat kembali untuk menyembah Tuhan melalui talian. Kita teruskan dari minggu lalu tentang halangan doa, yaitu peperangan rohani. Kita sudah lihat bagaimana si iblis menghalangi kita dari pertumbuhan rohani. Sekarang mari kita lihat senjata-senjata Tuhan. Di Keluaran 15 ayat 3 tadi kita sudah bacakan, Tuhan itu pahlawan perang. Tuhan itu namanya. Di sini dikatakan Tuhan ialah pahlawan perang. Kita mesti faham ada perang yang harus dilakukan untuk mendapat keamanan. Di sini boleh merujuk kepada perang secara fisikal dan secara rohani. Kedua-duanya perlu di alam fisikal dan juga alam rohani. Secara fisikal, di mana Tuhan Yesus akan datang dengan orang kudusnya untuk menghakimi orang fasik yang dinubuat oleh Henok, seorang nabi Yahudi di zaman akhir, ya, pada zaman akhir. Di Yudas 1 ayat 14 sampai 15. Tuhan akan berperang secara fisikal pada waktu kedatangan Yesus kedua kali. Juga tentang mereka Henok, keturunan ketujuh dari Adam. Telah bernubuat, katanya, sesungguhnya Tuhan datang dengan beribu-ribu orang kudusnya. Dengan menghakimi semua orang dan menjatuhkan hukuman atas orang-orang fasik, karena semua perbuatan fasik yang mereka lakukan dan kerana semua kata-kata nista yang diucapkan orang-orang berdosa yang fasik itu terhadap Tuhan. Mereka itu orang-orang yang menggerutu dan mengeluh tentang nasibnya, hidup menuruti hawa nafsunya, tetapi mulut mereka mengeluarkan perkataan-perkataan yang bukan-bukan dan mereka menjilat orang untuk mendapat keuntungan. Perang besar ini yang fisikal telah dinubuat akan berlaku pada waktu Tuhan Yesus datang kembali.
dan dalam alam rohani yang telah kita katakan minggu lalu. Kolose 2 ayat 15. Ia melucuti pemerintah-pemerintah dan penguasa-penguasa dan menjadikan mereka tontonan umum dalam kemenangan atas mereka. Oleh itu, Tuhan telah menang atas pekerjaan si iblis untuk kita. Dan sekarang umatnya mesti bangkit dan berperang dalam alam rohani dari kemenangan Tuhan Yesus dan memperkukuhkan kemenangan Tuhan Yesus dalam kehidupan setiap anaknya. Kita ditugaskan sebagai askar dalam tentera Tuhan Yesus. Dan setiap anak Tuhan ada peperangan rohani mereka masing-masing. Supaya kita mengambil posisi kita sebagai anak Tuhan dan menjadi dewasa dalam tubuh Tuhan Yesus dan dalam kerajaan Tuhan. Di Mazmur 144 ayat 1-2 mengatakan, terpujilah Tuhan gunung batuku yang mengajar tanganku untuk bertempur dan jari-jariku untuk berperang, yang menjadi tempat perlindunganku dan kubur pertahananku, kota bentengku dan penyelamatku, perisaiku dan tempat aku berlindung. Tuhan yang mengajar tangan kita untuk bertempur dan jari kita untuk berperang. Di Efesus 6 ayat 11-13 menjelaskan bahawa kita mesti kuat di dalam Tuhan. Dan perjuangan kita adalah melawan bukan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, dan melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh jahat di udara. Perjuangan kita yang pertama adalah berdisiplin. Untuk apa? Menyembah Tuhan Yesus, membaca, merenung, menghafal firman Tuhan, berdoa dan berinteraksi dengan Tuhan. Perjuangan disiplin ini benar-benar satu pergumulan bagi ramai orang percaya. Kerana darah daging kita dan kerana kita hidup di dunia ini yang penuh dengan halangan untuk kita berdiam diri di hadirat Tuhan dan menghadapi gangguan dalam setiap hari. Walaupun begitu, kita harus seperti Paulus kata, membawa tubuh kita tunduk kepada roh Tuhan untuk mentaati firman-Nya. Kita lebih mengikut darah daging kerana lebih suka berseronok daripada berdisiplin. Perjuangan setiap orang percaya, ya, pertama ialah berdisiplin untuk menyembah, membaca, merenung, menghafal firman Tuhan dan berdoa. Ini membawa maksud kematian bagi kepentingan diri, menyangkal diri dan memikul salib. Inilah yang si iblis menghalang setiap orang percaya supaya tidak bertumbuh dan menjadi dewasa dalam Tuhan Yesus. Supaya kasihmu kepada Tuhan menjadi dingin. Tidak mementingkan firman Tuhan. Tidak mementingkan berkomunikasi dengan Tuhan. Membuat kamu murtad dan akhirnya seperti kapal terkandas dalam iman. Perjuangan yang kedua adalah terhadap dosa. Sifat kejahatan manusia. Dunia, penggodaan dan pencobaan. Si iblis, ya, yang kuasanya membelenggu kita melalui dosa dan kebohongannya. Perjuangan kita yang kedua, dosa sifat kejahatan manusia, kebanyakan orang percaya pulang ke dosa kerana digodai oleh keinginan sifat kejahatan mereka. Dunia, penggodaan dan pencobaan, kebanyakan orang percaya jatuh waktu pencobaan kerana mengikut keinginan darah daging, keinginan mata dan keangkuhan hidup. Si iblis, ya, menggunakan kuasanya untuk membelenggu melalui dosa dan kebohongannya. Kebanyakan orang percaya tidak tahu rencana dan kehendak Tuhan di dalam hidup mereka. Oleh itu, hidup sesuka mereka menurut darah daging. Hidupmu adalah peperangan rohani. Ada rancangan Tuhan tercatat bagimu. Jika kamu mau masuk ke rencana Tuhan, kita perlu meneliti kehidupan rohani kita. Menjaga dan menumpu perhatian kepada kerohanian, membawa hidup yang kekal bersama Tuhan. Itulah Yesus katakan, Yohanes 10 ayat 10. Aku datang
supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Kita diperintahkan di 1 Petrus 5 ayat 9. Lawanlah dia. Siapa dia? Si iblis. Dengan iman yang teguh. Digalakkan di Matius 24 ayat 13. Supaya orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Senjata-senjata Tuhan dalam peperangan rohani ialah berikut. Perlengkapan senjata Tuhan, darah Tuhan Yesus, nama Tuhan Yesus, puji-pujian kebesaran, keagungan dan kekuasaan Tuhan Yesus, doa mengikat dan melepas. Kerana perjuangan kita adalah alam rohani, kita perlu menggunakan perlengkapan senjata Tuhan yang tercatat di Efesus 6 ayat 14 sampai 18. Semua perlengkapan senjata ada berkaitan dengan firman Tuhan, Alkitab, dan pekerjaan Tuhan Yesus atas kayu salib. Sekarang kita lihat perlengkapan senjata Tuhan satu persatu. Tali pinggang kebenaran. Senjata ini berkenaan dengan hidupmu. Pertama, kamu telah diinsafkan oleh Roh Kudus bahawa kamu orang berdosa dan perlu Tuhan Yesus sebagai juru selamat untuk menyelamatkan kamu dari dosa. Kamu diselamatkan oleh kasih karunia melalui iman kepada Tuhan Yesus. Darah Tuhan Yesus menyucikan kamu dan kamu telah diampuni dan tidak diingat lagi dosa-dosamu waktu kamu terima Tuhan Yesus dalam hidupmu. Ini adalah kebenaran Tuhan. Oleh itu, dengan memegang dan percaya kebenaran ini, kamu memakai tali pinggang kebenaran. Kamu sedang hidup dalam kebenaran Tuhan tentang kamu dan bukan lagi dengan kepercayaan dari nenek moyangmu. Bila kamu hidup mengikut kebenaran firman Tuhan, kamu sedang memakai tali pinggang kebenaran. Hidupmu tulus, tiada munafik, tidak berbohong, dan percakapan jujur. Firman Tuhan menggalakkan kita. Roma 12 ayat 9. Hendaklah kasih itu jangan pura-pura. Jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Yakobus 3 ayat 17. Tetapi hikmat yang dari atas adalah pertama-tama murni. Selanjutnya pendamai, peramah, penurut, penuh belas kasihan, dan buah yang baik. Tidak memihak dan tidak munafik. Kamu tidak boleh memakai tali pinggang kebenaran jika kamu tidak hidup lurus dan tulus dan jujur. Ini membawa erti kamu hidup sesuai dengan firman Tuhan. Mari kita minta hikmat daripada Tuhan supaya hidup kita tulus dan ikhlas yang disenangi Tuhan dan tiada agenda tersembunyi. Ini berarti kamu tidak percaya lagi kepada penyelamatan dari dosa dengan usaha sendiri melalui pekerjaan baik dan kamu tidak lagi menyembah agama palsu. Sekarang kamu hanya sembah Tuhan Yesus dan tiada Tuhan lain. Peralatan yang kedua, baju zirah keadilan. Bila kamu diberi wahyu pengertian tentang pekerjaan Tuhan Yesus atas kayu salib, yaitu kematiannya dan kebangkitannya dari kubur, ini membawa kamu untuk memberi puji-pujian akan keagungan dan kebesaran kuasa Tuhan Yesus. Tuhan Yesus yang mengganti kita dalam kematian untuk penebusan kita dari dosa, menyebabkan pakaian baju zirah keadilan untuk kamu dan sekarang kamu menghadapi Tuhan Maha Kuasa dengan kebenaran Tuhan Yesus. Di Filipi 3 ayat 9, dan berada dalam Dia, Yesus, bukan dengan kebenaranku sendiri, karena mentaati hukum Taurat, melainkan dengan kebenaran karena kepercayaan kepada Kristus, yaitu kebenaran yang Tuhan anugerahkan berdasarkan kepercayaan. Ini berarti kamu tidak datang dengan kebenaran diri untuk menghadapi Tuhan. Setiap kali kita mengakui dosa dan minta maaf dan diminta disuci oleh darah Tuhan Yesus, kita berdiri dalam kebenaran Tuhan Yesus untuk menghampiri takhta Tuhan Maha Kuasa. Kamu tidak boleh memakai baju zirah keadilan tanpa percaya akan kebenaran Tuhan Yesus. Peralatan yang ketiga, topi besi keselamatan.
Topi ini melindungi pikiran kamu dari segala kebohongan si iblis, yaitu kebohongan keselamatan jiwa manusia melalui agama palsu. Topi besi keselamatan ini yang kamu pakai adalah kebenaran bahwa keselamatan jiwa manusia hanya dalam nama Tuhan Yesus. Tidak ada jalan lain kepada Tuhan, hanya Tuhan Yesus. Kamu memakai topi besi keselamatan apabila kamu percaya bahwa hanya Tuhan Yesus penyelamatmu. Yohanes 14 ayat 6 mengatakan, yang kata Yesus kepada mereka, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku." 1 Timotius 2:5. Karena Tuhan itu Esa, dan Esa pula dia yang menjadi pengantara antara Tuhan dan manusia, yaitu manusia Kristus Yesus yang telah menyerahkan dirinya sebagai tebusan bagi semua manusia. Itu kesaksian pada waktu yang ditentukan. Ini berarti pikiran atau pengertianmu tentang Tuhan itu sangat penting. Ramai orang dibelenggu oleh si iblis melalui kepercayaan karut dan palsu dan segala filosofi dunia yang tidak boleh menyelamatkan mereka. Itu juga karena kebutaan dan kekerasan hati mereka yang menyebabkan mereka tidak percaya. Kamu tidak boleh memakai topi besi keselamatan tanpa percaya akan kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus. Seterusnya, peralatan sepatu kabar baik. Kabar baik Tuhan ialah Tuhan telah memperoleh damai sejahtera untuk kita. Kerana kematian dan kebangkitannya, Tuhan Yesus telah mendamai kita dengan Tuhan melalui salibnya. Oleh itu, marilah kita memakai sepatu kabar baik apabila kita membawa damai Tuhan Yesus ini kepada sesiapa yang kita temui, supaya mereka juga menerima pendamaian bersama Tuhan. Matius 24 ayat 14. Dan Injil kerajaan ini akan diberitakan di seluruh dunia, menjadi kesaksian bagi semua bangsa. Sesudah itu barulah tiba kesudahannya. 2 Korintus 5:18, dan semua ini dari Tuhan, yang dengan perantaran Kristus telah mendamaikan kita dengan dirinya, dan yang telah mempercayakan pelayanan pendamaian itu kepada kita. Ini berarti kita diberi tugas pelayanan pendamaian oleh Tuhan. Mari kita menjadi saksi Tuhan dengan kekuatan Roh Kudus. Kamu tidak boleh memakai sepatu kabar baik tanpa firman Tuhan tentang damai sejahtera Tuhan Yesus. Perisai iman. Senjata Tuhan perisai iman ini menghapuskan segala panah-panah si iblis melalui kebohongannya, membuat kita ragu dan menuduh kita dan membawa perasaan ketidaklayakan kita untuk menyembah Tuhan dan lain lagi. Kita memakai perisai iman dengan mematahkan segala tuduhan ketidaklayakan atau kebohongannya dengan mendeklarasi firman Tuhan atas hidup kita. Lebih mengenal firman Tuhan lebih besar perisai imanmu. Oleh itu, penuhilah hidupmu dengan perkataan firman-Nya, supaya bisa gunakan firman Tuhan untuk mematahkan segala panah api si jahat dan bertambah teguh dalam iman. Efesus 6 ayat 16, dalam segala keadaan, pergunakanlah perisai iman. Sebab dengan perisai itu kamu akan dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Kolose 3 ayat 16. Hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu. Ini berarti iman kamu tidak berdasarkan pendapat atau pemikiran atau pemahamanmu sendiri mengenai firman Tuhan, tetapi berdasarkan pengertian dan atas kepercayaan kepada firman-Nya. Hidupmu seluruhnya bergantung kepada perkataan Tuhan Yesus melalui firman-Nya. Kamu tidak boleh menggunakan atau memakai perisai iman jika kamu tidak berdasarkan imanmu atas nama Tuhan Yesus dan firman-Nya. Pedang roh Tuhan.
Pedang Roh Tuhan adalah firman Tuhan yang diberi kepada kita untuk mengerti dan memahami. Bila kita memenuhi hidup kita dan selalu merenungkan firman Tuhan, Roh Kudus bisa guna firman Tuhan untuk membantu kita melawan segala pekerjaan si iblis. Tuhan Yesus di padang gurun, waktu dia dicobai oleh si iblis, dia menggunakan firman Tuhan untuk melawan segala kebohongannya. Si iblis selalu menyerang bila kita lemah atau letih. Oleh itu, firman Tuhan mesti disimpan dalam hati kita dan bisa diingati oleh Roh Kudus, digunakan sebagai pedang Roh Tuhan untuk menjadi senjata melawan segala kebohongan si iblis. Di 2 Timotius 4 ayat 16, segala tulisan yang diilhamkan Tuhan memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian, tiap-tiap manusia, kepunyaan Tuhan diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Bila firman Tuhan digunakan oleh Roh Kudus, ia akan menjadi tajam melakukan kerja pembedaan dalam hati orang, supaya mereka diinsafkan dan menyadari kesalahan mereka dan menghasilkan buah yang Tuhan ingini. Ibrani 4 ayat 12. Sebab firman Tuhan hidup dan kuat dan lebih tajam daripada pedang permata dua, manapun ia menusuk amat dalam sampai memisahkan jiwa dan roh, sendi-sendi dan sum-sum-sum. Ia sanggup membedakan pertimbangan dan pikiran hati kita. Jangan kita abaikan firman Tuhan. Bila Tuhan berbicara dengan kita, firman Tuhan akan mendedahkan pikiran kita dan tujuan hati kita. Lebih baik kita bertobat dan menuju iman kepada Tuhan dan berubah untuk menghasilkan buah sesuai dengan pertobatan yang menyenangkan Tuhan. Ini berarti kita mesti membaca, merenung, menghafal firman Tuhan setiap hari supaya rohani dan jiwa kita diberi makanan rohani dan menjadi kuat untuk melawan penipuan, dusta, dan pemikiran salah daripada si iblis. Kamu tidak boleh menggunakan pedang Roh Tuhan jika kamu tidak membaca atau mengenal firman Tuhan dan mentaatinya. Yang akhir sekali, berdoa. Ya, ini ialah peralatan yang ketujuh. Efesus 6 ayat 18. Dalam segala doa dan permohonan, berdoalah setiap waktu di dalam roh dan berjaga-jagalah di dalam doamu itu dengan permohonan yang tak terputus-putusnya. Berdoa membawa maksud mengambil masa bersama Tuhan, berdiam dan menikmati hadirat Tuhan. Sambil berdoa permintaan, juga berkomunikasi dan berinteraksi melalui perbicaraan melalui firman Tuhan. Kamu tidak mempunyai kuasa jika kamu tidak ambil masa untuk berdoa, berhubung dengan Tuhan kerap kali, dan berjaga-jaga akan segala penggodaan si iblis. Selalu menyelidiki segala ayat dan perkataan yang kamu dengar dengan firman Tuhan. Bila kamu memakai perlengkapan senjata Tuhan, tanpa berbuat segala yang di atas, senjata itu seperti kosong. Oleh itu, jika kamu committed untuk melakukan dan berusaha hidup kudus, si iblis tidak senang menang atasmu. Kerana kamu tahu otoritas dan posisi kamu di dalam Yesus. Dan si iblis akan lari daripadamu. Setiap orang percaya adalah askar dalam tentera Tuhan. Dan kita harus kenakan seluruh perlengkapan senjata Tuhan. Kesimpulan, setiap pagi dan malam dan setiap hari kamu bersalin baju, pakailah perlengkapan senjata Tuhan untuk perlindunganmu dari segala pekerjaan dan segala kejahatan. Memakai perlengkapan senjata Tuhan dengan mengucapkannya dalam doa. Mari kita belajar memakai perlengkapan senjata Tuhan. Bayangkan dalam pikiran kamu bahwa kamu sedang memakai setiap peralatan daripada yang senjata Tuhan sambil mengucapnya. Dalam nama Tuhan Yesus, kita memakai perlengkapan senjata Tuhan. Kita memakai tali pinggang kebenaran, baju zirah keadilan, topi besi keselamatan,
sepadu kabar baik, perisai iman, dan pedang Roh Allah. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, Engkaulah sumber hidup kita. Dan kita datang kepadamu. Kita katakan Engkaulah pencipta, juru selamat, pelindung, gunung batu, kota benteng kita. Dan kita tinggal dan bernaung di bawah sayap-Mu. Hari ini kita serahkan hidup kita dalam tangan-Mu. Terima kasih mengasihi kita. Dan sudah ada rancangan yang terbaik buat kita. Yang Tuhan telah aturkan untuk kita. Oh Tuhan, bagi kita hati yang mau serah sepenuh hidup kita di dunia ini kepadamu. Untuk melakukan kehendak-Mu dan masuk dalam destiny Tuhan yang diaturkan untuk kita. Ajarilah kita berperan dalam alam rohani. Dengan menggunakan perlengkapan senjata Tuhan. Kita memakai tali pinggang kebenaran, baju zirah keadilan, topi besi keselamatan, sepadu kabar baik, perisai iman dan pedang Roh Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus. Terima kasih atas senjata rohani Tuhan. Bantu kita berjuang dengan berdisiplin, menyembah, membaca, merenung, menghafal firman-Mu dan berdoa selalu. Terima kasih atas curahan kuasa dan urapan Tuhan Roh Kudus-Mu atas kita dan memberi kita keinginan yang kuat untuk mengikuti dan mentaati-Mu, Tuhan kita. Dalam nama Tuhan Yesus yang amat mulia dan berkuasa. Amin. Mari kita sekarang respon dengan Bapa kami yang ada di surga. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datang
bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Mari kita menerima doa berkat. Maka damai sejahtera dan berkat Tuhan Maha Kuasa yang melebihi segala pengertian menyertai hati dan pikiran kamu di dalam pengenalan dan kasih dari Tuhan Bapa dan kasih karunia dari Putranya, Yesus Kristus, Tuhan kita dan Tuhan Roh Kudus, berserta kamu sampai selama-lamanya. Amin. Sekarang ialah waktu pengumuman. Kebaktian Perjamuan Kudus minggu depan, tanggal 3 Oktober diadakan secara online. Sila sediakan hati untuk memuji dan menyembah Tuhan dan juga menikmati Perjamuan Kudus. Waktunya ialah 10.30 AM sampai 11.30 AM. Taklima pelayanan dalam gereja atas kalian masa 2 sampai 3.30 PM. Ini ialah, jika saya tak salah, ialah hari bila tidak dikatakan. Persembahan wang QR code, saudara-saudari boleh memberi persembahan melalui e-wallet. Jemaah digalakkan untuk menggunakan bank transfer untuk persembahan persepuluhan. Ya. Bulan Oktober adalah bulan misi, sasaran tabung misi adalah RM90,000. Jemaah-jemaah digalakkan untuk memberi persembahan untuk tabung misi ini. Kebaktian doa CAC bulanan atas kalian tanggalnya 29 September, ya, waktunya ialah pukul 9 PM, tempat melalui Zoom, ya. Aktiviti gereja minggu ini Ahad tanggal 26 September hari ini tidak ada, dihentikan sementara. 30 September hari Kamis kebaktian doa bahasa Cina pukul 8 PM. Tanggal 1 Oktober ya hari Jumaat ada kelas membership ya bahasa Cina juga pukul 8 PM. Tanggal 2 Oktober hari Sabtu kebaktian pemuda-pemudi pukul 8 PM. Ini ialah jadual bertugas minggu depan, ya. Pengurusi ialah saudari Audrey, pemimpin lagu saudari Jolin Lim, dan pengkhotbah ialah pendeta Diong. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih mengikuti kebaktian hari ini. Sekarang ialah persembahan wang, ya. Persembahan wang boleh dimasukkan ke dalam public bank Tamping Chinese Methodist Church, ya. Akaunnya dipaparkan, sila nyatakan nama, jumlah wang, kebaktian BM dan hantar resit kepada saudara Eddie Lee. HP-nya juga dipaparkan. Terima kasih ya. Jumpa minggu depan. Amin.